Амилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи ианҭагылоу аԥыза иоуп иҿызхуа. Уи ижәлар раԥхьа дгылоит, иарӷьажәҩаны ивагылоит зхы иамеигӡо афырхацәа. Ила иабаз, хаҭала иаҳаз, иара дызлахәыз. Шәара шәахәаԥшуеит ииашоу аҭоурых. Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа аибашьра ианалагоз 45 шықәса ихыҵуан. Уи аамҭазы иара Урыстәыла дыҟан, уа абизнес иман. Аԥсны аӷа дақәлеит ҳәа шиаҳазҵәҟьа, иԥсадгьыл ахь амҩа дықәлеит. Владислав Арӡынбеи Заур Зарандиеи еибадырит Аԥсны аибашьра ианалага. Зныктәи иҿцәажәара сыхнахит, уи ашьҭахь, уи ауаҩ иаҭаххаргьы сыԥсҭазаара ихҭнысҵон ҳәа игәалаиршәоит аибашьра аветеран. Ставропольский край, Невинномисск ҳәа иҟоуп, аферма сыман, арахә сыман. Абарҭ рбара сцон амза 12 рзыҳәа август. Амза 12 рзы сцеит, гостиницаан сыцәоуп, амза 14 рзыҳәа аӡә ашә дасит, асааҭ 12 маҷк агу, 10 минуҭ агын. Сгылан ашә аасыртын, сгәыла хәыҷык дгылоуп, аибашьра ҟалеит Аԥсынтәыла, иҳәеит. Амала санцоз, Нугзар Зарандиа ҳәа племянник дсымоуп, агвардиа далан, СКС автомат сыман, пятизарядка сыман, уара абри аибашьра ҟалар унапы ҭацәны унхоит сҳәан, инаган зегьы еизныжьны сцеит. Иҟалоит ҳәа шәгәы иаанагон? Сгәы иаанагон. Сгәы изаанагоз убриоуп. Гыртәылантәи, Жьыргьыттәи араион аҟынтәи абеженеццәа абра Мыркәыла ҳахны иҟан. Абарҭ Амхедрон рылахәмаруан. Да. Абри акәын, ауаҭ иреигӡом, дара ртәы иқәа иреигӡом, ҳа иҳаигӡома? Нас ишәыӡбеи аибашьра ҟалеит ҳәа аншәаҳа? Ҟалеит аниҳәа сгылеит, ателевизор аҿаскын аибашьра ҳәеит. Нас усҟан ателефонқәа абаҟаз, аԥошьҭа аан ҳлеит, ателефон сасит, Аҟәа аибашьра иалагеит рҳәеит, Москва сасит, аҩызцәа сымамзи, зехьынџьара сасит. Иалагеит рҳәеит, нас асааҭ 2 рзы сдәықәлеит машьынала. Убысҟан ишәыдышәкылахьазма аӡбамҭас еибашьуаз? Мамоу, мамоу, мамоу. Усҟан сдәықәлеит Ставропольынтәи. Аграница аан ҳааит, аграница ҳахысит. Ахәы абра аграница антәи 2 километрак ракәхап ибжьоу, абри ацҳа ахьыҟоу ахәы аҟны. Убра ҳаанеиуан, абрахьтәи аганахь игылоуп аибашьцәа, ркамуфляжқәа рыԥшӡаны, равтоматқәа кны игылоуп. Аԥсуаа. Аиеи, аԥсуаа ҳганаҟынтәи. Убри ҳагьаарыҩсит, иҭагь ҳалахь ҳаџьымшь ҳаӡатәит, ҳаиқәхеит ҳәа. Ус адесант ӡхыргеит дара ақырҭцәа. Ҳара Гәдоуҭа ҳааит. Важа Зарандиа усҟан совет министрс дыҟан. Ари иҟны снеит, уара, иҟаҳҵои, Важа, сҳәеит. Ҳҳәынҭқар дабоу, сҳәеит, дызбар сҭахуп, сиацәажәар сҭахуп, сҳәеит, иҟаҳҵо, иаҳуо. Бзиоуп, иҳәеит. Ари уажә Гәдоуҭа? Гәдоуҭа. Снеиган, ҳаиқәиршәеит Владислави сареи. Ари Владислав рҳәон, аха абри ателевизорла дықәгылан, Госдума аҟны дықәгылан данцәажәоз, усҟан ҳгәырӷьаҵәа ҳаихәаԥшуан ԥсыуак, хаҵак, абас иқәгылан аҳәынҭқар дуӡӡа рыҟны ицәажәоз, уаҩытәыҩса дҳамаӡамызт. Ҳаизыгәду, ну, ҳаихәаԥшуан, убыс гәык-ԥсыкала ҳаихәаԥшуан, анаџьалбеит, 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 анцәа, анцәа, анцәа диныҳәааит ҳҳәон. Ҳанеибаба 10 минуҭк, 15 минуҭ ҳаицәажәеит. Убриаҟара еилкааны, убриаҟара ицқьаны, убриаҟара схы иҭагаланы сацәажәеит. Анаџьалбеит сҳәа сандәылҵ, я за него жизнь отдам сҳәеит. Убыс, убриаҟара уи дизааигәан. Ҳшеибашьтәыз ҳаиҳәеит. Ҳаԥсуа ҳәынҭқарра ҳа ишаҳтәыз ҳаиҳәеит. Нас иасҳәеит сара, ҳара уаҳмеигӡан, сҳәеит. Аԥара рацәаны иаҭаххоит, аԥарагь ҳамоуп ирацәаны, сҳәеит. Акагьы ҳаигӡаӡом, сҳәеит. Уаргьы уаҳмеигӡан, сҳәеит. Убра ажәак иҳәеит уи, иҳәатәу иҳәатәыму сыздырам, аха аԥсацәа ирцәымӷуп аԥара аныхра. Мамоу, сҳәеит, иҳарымҭозар мчыла ирамҳхуеит, ҳаицхыраауеит, акагьы ҳаигӡаӡом, сҳәеит. Ну, убри нахыс иалагеит са сеибашьра. Иара игәы каҳан дыҟазма? Мамоу! Иара игәы каҳан дыҟаӡамызт, уи уанихәаԥшлак, анаџьалбеит, ари ҳара ҳаиҭиӡом, ари дфырхаҵоуп. Угәы иаҽны исҳәеит, са дфырхаҵоуп ҳәа. Аԥсадгьыл ахьчаразы иаҭахуп агәаӷьра, иаҭахуп афырхаҵара. Хымԥада, иумазароуп абџьари аџьаԥҳани. Раԥхьатәи аамҭазы, зегьы ижәдыруеит, ҳхы злаҳахьчоз абџьар маҷны ишҳамаз. Заур Зарандиа аибашьра иалагаанӡа Урыстәыла ирҳаз имал ҭины, иаҭнихыз аԥарала иааихәеит абџьари аџьаԥҳани. Заур Зарандиа ибзианы еиликаауан ампыҵахалаҩ имацәаз иҭакыз ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭаҿы шакәыз аҭагылазаашьа еиҳа иахьуадаҩыз. Уаҟоуп еиҳа ацхыраара ахьаҭаху ҳәа ӡбаны, Гәдоуҭаҟа иагаз иқыҭауаа, Мыркәылаа реизгара далагеит. Аибашьцәа ргәыԥ еидкыланы, абџьари аџьаԥҳани рацәаны иаахәаны, Заур Зарандиа дыԥрит амацәаз иҭакыз ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭахьы. Нас ашьҭахь саламгеи абџьар аахәара? Абџьар аахәара салагеит, аотряд еизгара салагеит, Мыркәылаа реизгара салагеит. Еизаҳгеит 30-ҩык Мыркәылаа. Абџьар злаашәхәоз Урыстәыла ишәымаз абизнес убри? Абџьар са сԥарақәа ракәын излаҳхуаз. Миллионк апатрон мацара асхуеит. Миллион цыра? Миллион цырак апатрон асхуеит. Усҟан патронк доллар стоила. Миллион доллар авнышәхит. Аиеи, нысхит. Раԥхьа ҳаналага, 10 000 патрон аасхәеит, 15 автомат ҳаман, ҩ-пулемиотк, ҩ-гранатомиотк. Уи шәара еизыжәгаз абаталион аҿы? Аиеи, сара еизызган, Мыркәыла санааи, амҩан сахьықәыз исхәыцуаз акы акәын. Абри 10 000-ҩык ақырҭцәа ҳшьуеит, аха еибаҳжьои ҳәа. Зныктәи аидыслара аҟны ҳалгеит уи апатронақәа. Зныктәи аидыслара аҟны. Амала, ҳанааи, абахь џьара ҳшыҵәахны аштаб ҟаҳҵан, ҳалагеит окопақәа рыжра, аблиндажқәа рыҟаҵара. Сара бсазҵаауаз, арра исыҟаӡамызт, автоматгьы скӡамызт. Аха ари анцәа иуҵеиҳәозар акәхап, уара. Ҳҭыԥқәа убриаҟара ибзианы иҟаҳҵеит, 16 сентиабр азы ҳааит, актәи абои ҳадаҳкылеит 24 сентиабр азыҳәа. Ҳаҟны аӡә дҭахеит, ҩыџьа рхәит, дара 120-ҩык ҭахеит. Атехникақәа ԥшьба ԥаҳжәеит, ҩба ҳа иаҳгеит, ҩба дара иргеит. Убри нахыс Мыркәылаа зегь хацәахеит. Убри нахыс Восточный фронтгьы еилыркааит аибашьра ҳашиааиуаз, игылеит ажәлар. Абри актәи абои ҳаниааи, ҳпатронақәа нҵәа, иаазгәеиҭаз апатрон са сакәын. Еиҭа шәцама? Сымцеи, сцеит, аха хымш ракәын сахьынхоз, 100 000 патрон аасхәеит. 100 000 патрон сыман, сааит аҩынтәраан. 30-нтә раара сыԥрит. А Владислави шәареи шәеиқәшәалозу ус? Уи раԥхьа абри аотряд анеизызга, ҳдәықәрымҵит, авертолиот ҳақәдмыртәеит. Владислав иҟны сааит. Сара сыбџьар сара сеибыҭоуп сҳәеит. Сдәықәшәҵа сҳәан. Помощникс диман Барганџьиа. Абри ддәықәиҵеит, дсыцны аеропорт аҟны ҳнеины сдәықәиҵеит. Уи нахыс открыто ҳԥыруан. Аԥхьатәи абои ҳалган ҳанааи, Лакәыт даауеит анырҳәа, ддәылҵын дысԥылан, абас саашьҭихын сыҩнеигалеит. Владиславу? Аиеи. Абас игәыҵеиҳәҳәан сыҩнеигалеит. Нас ажәабжьқәа иасҳәеит, ҳара иаҵахо уааӡам, ҳа ҳиааиуеит. Ацхыраарагь иҳалшо ҟаҳҵоит, шәа ишәылшо ҟашәҵа, сеидру, абас. Адунеи ажәҩан залымлеит, уаҳа егьықәымхеит ажәҩан. Это же было приятно очень. Первый бой выигран. Ҳапатрон нҵәацыԥхьаӡа сцон иаазгон. Сцон иаазгон, сцон иаазгон. 100 000 аазгар, 50 Мераб изынсыжьуан, 50 арахь Мыркәылаа исыман саауан. Ара иаауан, Кындӷынтәи иаауан, Аҭарантәи иаауан, Мықәынтәи иаауан. Я их всех обеспечивал патронами. 1993 шықәса рзы Аиааира аагаразы акырӡа зҵазкуаз «Буря-777» захьӡыз ииультәи аоперациа анаԥшьыргоз, Владислав Арӡынба Заур Зарандиа адҵа ииҭеит. Иара анапхгара азиур акәын Гәдоуҭантә Тамшь иӡхыҵраны иҟаз 300-ҩык аибашьцәеи абџьари аџьаԥҳани згоз адесант. Ари даара ишәарҭаз, аҭакԥхықәра зцыз операциан. Уи адесант иалаз зегьы зыԥсы ҭины ицаз ҳәа рзырҳәон. Аха адесант акомандаҟаҵаҩ Заур Зарандиеи аибашьцәеи рыдҵа анагӡара рылдыршеит. Тамшь амҩа хҵәаны, наҟынтәи Аҟәа ааизымцо рымҩа аанаҳкылар акәын. Нас дара Аҟәа абри ашьха ҳаракқәа рхы ахьырхалан убра Аҟәа иахатәон, наҟынтәи афронт аҟынтә иаауаз. Ҳара иҳаман азадание абра ианаҳкылар акәын. Хымш. Шума, жәамшгьы наҳкылеит ҳәа соуп. Уаанӡа егьырҭ афронт иааит, Аҟәа иааин иалатәеит. Ахәы аҟынҵәҟьа иааит. Астратегиатә обиектқәа ааныркылеит. Иааныркылеит зегьы. Мысра еизаҳгон адесант, Мысра. Сулҭан Сасналиев иасы ҩымш рахь знык днеиуан, хымш рахь знык днеиуан. Уа урҭ реизгара ус имариаӡамызт. Уа есҽны цәык-цәык рзысшьуан, 300-к ауаа еизганы исыман. Мызкы усгьы ҳтәан ҳәоуп сшо, мызкыҵәҟьа амызт, аха 20 мшы аара ҳаан. Нас ҳҽазыҟаҳҵон ашьжьымҭан, шьыбжьон, ахәмҽха, мышкы 18 километрак абарҭ аказакцәа сраԥхьа сгылан, сыҩн сцон, саауан. Аха дара адесантникцәа иахьцоз рыздырӡомызт, сара иахьынӡаздыруала. Имаӡан. Аӡәгьы иахьцоз рыздырӡом. Мамоу, иахьцоз Восточный фронт ҳашцоз рдыруан, аха иахьцоз рыздырӡомызт. Дҵас иҟаз. Мамоу, ҳазлацозгьы рыздырӡомызт. Ҳазлацоз. Ҳара последний ҩымш раҟара шагыз убранӡа абазар аҟны ҳнеиуан Гәдоуҭа. Сулҭан ус иҳәон: «У абхазцев секрет нету. Не говори». Он ихала мацара даауан. Аигәышәқәа ҳаҳхәон, ашахақәа ҳаҳхәон, абри ашьхала ҳцот ҳәа. Абҩыза абас идәықәҳҵеит ажәабжь. Шьхала ҳцот шәынтәылала. Нас Сулҭан снеиган уан, уа ишәзыԥшуп, иҳәеит, шьхала. Ираҳахьеит, иҳәеит. Я на свой риск, страх высадил десант. Просто по интуиции. Аха 300-к ауаа дистанциа анаҟаҳҵа, каждый 5 метров. Абас 2 километрак еиҵыҵит ҳа, каждый 2 000 патрон аҟәаҟәала ирыман. Ҳашԥеибыҭаз амала, по шесть гранатов, 30 гранатомётов. Аоперациа нашәыгӡеит. Убри анаҩсан Владислави шәареи шәеиқәшәама џьаракыр? Убри атәы далацәажәама, акры иҳәама, иаҳҳәап, шәыдҵа нашәыгӡеит, егьит ҳәа? Владислав ииҳәаз убриоуп, я высадил 300 спартанцев, иҳәеит. Они отвоевали, иҳәеит. Уи азвание уаҳҭоит, ана уаҳҭоит рҳәан, мамоу сҳәеит, иарбан звание сизҭаху? Я рядовой Зарандия, сара я защитник своей родины. Иарбан звание? Убри адесант ашьҭахьоу? Адесант ашьҭахьгьы, уаанӡагьы. Звание сырҭарц егьырҭ салагеит, командир батальона Мыркәылатәи саан, нас быстрое реагирование ҳәа Ҷлоу абаталион ҟаҳҵеит. Иахьыцәгьаз уахь идәықәҳҵон ҳаҷкәынцәа, иаҳа аибашьра ахьыцәгьаз, ацхыраара ахьаҭахыз. Убри идәықәҳҵон, усҟан уа дсыман Александр Жук, Герой Абхазии, убри иазыҟаиҵон ҳауаажәлар. Восточный фронттәи уахь саннеилак, иаразнак сышиашаз иара иҟны снеиуан. Ддәылҵын дааиуан, саашьҭыхны сыҩнеигалон. Абас ҳаимадан, абас пату сықәиҵон. Урҭ рҩызцәа шәышықәса рахь ԥсыуа хаҵак дины дааҳхагылар, ари зегьы иреиҳау абеиароуп Аԥсынтәыла азыҳәа. Афырхаҵа иакәын, афырхаҵа иакәын. Са сҭахазшәа избон са солдаҭк данҭахоз. Абри зегьы еизон, еизон, еизон. Ари сара баталионк акәын исымаз, иара аԥсуа ҳәынҭқарра зегьы абарҭ рзыҳәа игәы тҟәацуан, ицәгьан уи ачҳара. Изымычҳаит. Нас аибашьра анеилга ашьҭахьгьы шәеиқәшәара шԥаҟалеи раԥхьатәи? Амза 10 рзы сырхәит сара. Аибашьра нҵәеит 30 сентиабр, сара ииуль 10 рзы аныуаархәы сырхәит. Аха иӷәӷәаны схәын. Ҳақьымцәагьы ас иақәырхын, наҟ иақәырҵеит, егьи иҭахӡам, дцеит рҳәеит. Аха иахьагьы соуп. Нас Москва сдәықәырҵеит. Хәына уа Гәдоуҭа саннарга, ҳаибабеит иареи сареи. Нас Гәдоуҭантәи аеропорт аантәи Чкаловски аеропорт ахь ҳдәықәырҵан, алечение салагеит, аусурагь салагеит, аԥара арҳара салагеит, еиҭагьы исырҳаит ирацәаӡаны аԥара. Ара исымаз зегьы салгеит, аха уа еиҭагьы анцәа исиҭеит. Нас сааит, сцон, саауан, зны амехсекциа азна абри асливочное масло дефицит анаҟаз ирзаасҭеит Аԥсынтәыла. Уи нахыс Сократ Рачевич дыҟан премиер-министрс, ҩымчыбжьа ҳазхара чакак алҳамоуп, иҳәеит, ҳажәлар амла иаҳцәагоит, иҳәеит. Ишәҭаху сҳәан. Казан, иҳәеит, договор ҳаман, иҳәеит, абри адоговор иҳамаз, иҳәеит, ахә ҩынтәны иацлеит, иҳәеит, напынҵа аԥара нагазар, иҳәеит, 5000 тонна чакак алазы ҳәа договор ҳамоуп, иҳәеит. Зааҭаху сҳәан, 650 миллион, иҳәеит. Уара, са ишәысҭоит аԥара, сҳәеит. Ухаҵкы сцааит, иҳәеит, знык, ҩынтә, хынтә иҳәеит, ухаҵкы сцааит ҳәа, уи иациҵаз зегь сызҳәом. Нас Москва саннеи, снеит, Цатуриан ибанк ааны сԥарақәа уа иҟан, усҟан исырҳахьан аԥарақәа ӷәӷәаны. Сумка дуӡӡак аасхәан, хыхь абананқәа нахасҵан исыман, абри асумка саҵаланы офис аан сааит, Москва иахьтәаз ҳтәқәа, ну, представительство. Сахьнеиз, исзырмгеит аԥарак. Ус акәзар, қьаадк сзыжәҩа, сҳәеит, абри амҩан исыман, исымырхыр, ари ажәҩан иалыбган исмоуӡеит, са исырҳаз ауп, срыцҳауп, сҳәан, ақьаадгьы сзырҩит. Зурик Адлеибагь дсыцырҵеит. Зурик Адлеиба аеропорт аанӡа снеигеит, аеровокзал аҟноуп. Абри асумка сыман сахьнеиз, абилеҭ. Абри аеровокзал аан сахьнеиз, абни анна алента ателевизор дақәыӷәӷәаанӡа ианақәсыргыла, алента ус ауан, ицеит наҟ. Илымбаӡеит ари сԥарақәа. Анахь сахьнеиз, от радости я потерял сознание. Аӡы сҿахәхәа саадырԥшит, я же после ранения, тяжёлое ранение у меня было. Сахәаԥшын, ссакь уа игылоуп. Казан снеит самолиотла. Атрап аҟан дааит Асан Гәлиа, представительство Казан иҟаз. Где деньги? Иҳәан, иарбан деньги? Сҳәеит, я никаких денег не имею. Аха иалыздыруа дзусҭоу, дсыздырӡом. Паспорт сырба сҳәан, исахәаԥшит Асан Гәлиа. Нас, отвези меня домой, сҳәеит, я голодный, сҳәеит. Симаны аҩныҟа дааит. Са иаасыртын, садись, посчитай, сҳәеит, исырԥхьаӡеит. Напиши расписку, сҳәан, исырҩит. А теперь отвези меня в гостиницу, сҳәан, агостиницахь сигеит. Адырҩаҽны Москва сааит. Через неделю 5000 тонн отгрузили зерна в Абхазию. Аиааиразы зхы-зыԥсы иамеигӡоз аԥсуа ҵеицәа рацәаҩын. Аха аибашьра ашьҭахьгьы аҭынч аамҭазы Заур Зарандиа ижәлар рыцхраара мап ацәимкит. Аибашьрааны шәеибашьуан. Ааи. Ауаҩы зегь раасҭа ихадоу иԥсҭазаароуп, шәара шәыԥсҭазаара шәамеигӡеит. Еигӡаӡомызт. Ахаҵа иуалԥшьа нашәыгӡеит, аха аибашьра ашьҭахьгьы, нас исырҳаз аԥара абасҟак, нас Сыуаажәлар срыдгылеит аибашьра ашьҭахьгьы, сыуаажәлар срыдгылеит аибашьра ашьҭахьгьы. Аибашьраан абра сыпровоз џьыба иҭаҵаны сцон санцоз, џьара сыршьыр, хәыт, сыздыруаз аӡә дҟалар, сышԥеиҭарымҳәари ҳәа. Аха сеиқәхеит. Абџьар аахәаразы инихыз аԥара атәы аветеран далацәажәомызт. 30 шықәса ҳарҭысит, абыржәы раԥхьаӡа акәны ари ажәабжь цәыригеит. Сара сыжәлар акала сызрыцхраазар, уи ауп ихадоу, ахӡыргара абасҭаху ҳәа дхәыцуеит. Иара уажәгьы иҩызцәа дазааргеит акәымзар, ҿиҭуамызт. Заур Чанҭович, нас уаанӡа изаҳамҳәа, изаҳмаҳацыз абри аҩыза ахҭыс ду? Избан акәзар, миллион доллар усҟантәи аамҭазы. Исҳәаӡом, исҳәаӡом, исҭахӡам, исҳәаӡомызт, исцәымӷуп, ари ҟасҵан, ари ҟасҵан. Сара суадақәа сҭиит, сферма сҭиит, сеидру. Ауада абашәымаз? Ауадақәа сыман Москва. Четырёхкомнатная. Москва, улица Гайдара ҳәа. Изышәҭии? Ԥара ҳҭахымзи? Аибашьразы. Ии, ани са сԥарақәа ирлас инҵәеит, уи уамак еимцаӡеит. Амашьына аибашьра иалагаанӡа ҩымз-хымз раара шагыз, алотерейный билеҭқәа мчыла исиҭеит Сбербанк аҟны, асберкасса аҟны. Хымз раҟара ҵхьан лотереинатә билеҭқәа аҩны икажьын, санааи ахәыҷқәа иқәҵаны амаҵ иалахәмаруеит. Иаажәга арахь сҳәан илҭасыжьын, исыман сахьнеиз амашьына ақәшәеит. Шестёрка. Ари аӡәгьы ихеимӡеит, конечно, уи Лагәыҭ иааихәеит рҳәеит, аԥара далажьуп рҳәеит. Аха аӡәгьы ихеимӡеит, аха са сиааит, уара, шестёрка. Убри шестёрка 35 000 патрон ҳәа исҭиит. Акгьы нсмыжьит, акгьы. Са хәыҷык дсыцын, абрахь иаазгоз, икуртка, кожаная куртка ишәихын, сҭиҭеит, апатронқәа ахьааҳхәоз. Ианааԥара анаҳзымха, кожаная куртка бзиак ишәын иааишәыхны ииҭеит. Акгьы ҳаигӡаӡомызт. Дымқәабуп. Ҩыџьа аишьцәа, абарҭ ахәыҷқәа акы рмыхьуандаз ҳәа анцәа сиҳәон, егьырмыхьӡакәа еиқәхеит. Са абыржәы, ковид ашьҭахь сангыла, 30 шықәса раахыс Очамчыра абольница ауедрақәа аҵаргылан ирыман, снеин, 1200 квадратный метр абольница схыбит ҿыцны. 30 кондиционер рзыкнасҳаит. Бнеихьазма госпиталь аан? Приёмная, уахьыҩналоз ыҟаӡамызт. Снеин миллионк аԥара исҭеит абри мацара ҟаҵа ҳәа. Са даласыргеит уи ахәыҷы. Ахәыҷы бзиаҵәҟьа дахагылоуп. Нас Мыркәыла ашкол. Мыркәыла ашкол саалаган, хымз рыла ус иҟасҵеит, актәи аетаж тёплые полы. Убри аҩыза аремонт ҟасҵеит, уи аҩыза Аԥсынтәыла акәым, Урыстәыла иҟаӡам. Приятно, мне приятно. Заур Зарандиа аибашьраан иибаз аџьабаа азгәаҭаны, Аԥсны аиааира анага, Владислав Арӡынба Очамчыра араион ахадара идигалеит. Заур Чанҭа-иԥа мап икит. Аҩныргылара сааит, са сыҩны рыблит, сгәара рыблит, акагь сымаӡамызт. Аха сара атрофеи ҳәа акагь нысымкылаӡеит, џьаргьы сымцаӡеит. Мыркәыла сыҩнаргылара салагеит. Аргылара саналага, санааи, ссолдатцәа еизан, 12 мшыла аҩны сыздыргылеит, уара, шәиҩнеишәымбикуа, кьаҳәыдаха. Аҩны сыздыргылеит, ирхыбит, иҟарҵеит. Нас снеигеит. Владислав. Владислав. Глава администрациа Очамчыра уцоит ҳәа сеиҳәеит. Сара, сҳәеит, аҵара сымаӡам, сҳәеит. Аҩрагьы сыздырам, аԥхьарагьы сыздырам, сҳәеит, ус ҟәаҵ сцаӡом, сҳәан. Абас ҳаибар гәыбзыӷны ҳаиԥырҵит. Ҩымш ашьҭахь ҽазнык снеигеит, уара, хәашаҽны. Уцоит, иҳәеит, глава администрациа, сиҳәеит. Ну, аҵара змоу заместительс дугап, иҳәеит, егьип, иҳәеит, сыргәыбзыӷра далагеит, мамоу ҳәа сҳәеит. Мамоу сҟәаҵ, сҳәеит, уара, са сбизнес ыҟоуп, анахь акы саҿуп, сҳәеит, сыҩны аҟам, сгәара аҟам, ак сыргылароуп, сынхароуп, сынҵыроуп, сҳәеит, кыр сызшәыхәоз сшәыхәоит, сҳәеит. Уи ахәашаҽны мап скын сымцеи, уара? Асабшаҽны он объявил главой администрации Очамчырского района Лакәыт Зарандиа. Уара аибашьра сацәыбналеит, аусура сацәыбналан сышԥацоз ҳәа сынхеит абас. Шәара ишәзымдырӡо. Мамоу, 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 мап шыскуаз. Мап шыскуаз. Са акгьы сашьҭаӡамызт усура. Ну, хышықәса ус суит. Аскорый помощь усҟан Шәача ирымаӡамызт уҩыза. Аскорый помощь рзаазгеит. Аԥсны афырхаҵа игәалашәо рацәоуп. Владислав илаф атәы даналацәажәо, Заур Зарандиа ибжьы неиҵыхны гәыкала дыччоит. Уара, Владислав, сҳәана, уара, Зарандиа, Надараиа, Кәарацхелиа, ҳара агырцәа ҳаҟамызгьы шәа шәабацоз, сҳәон. Я тоже его подкалывал. Ииҳәоз нас? Бара уи, саннеилак икабинет ааны шьыбжьон иақәыршәан. Ашьҭахь акабинет хәыҷык имоуп, убра ҳаидтәалан акрымфаӡакәа суишьӡомызт. Вот такой он близкий человек был. Убри акабинет хәыҷы ашьҭахь иамоуп. Уаалеи фырџьанк-фырџьанк иҳәон, ҳлеидтәалон, афатә ааргон, шьыбжьон иара акрифон, иара акреицаҳфон. Нас аҵәы шәылеиҵозу, шәа шәакәзу уи атема? Аиеи, убри ҳахьеицәажәоз, аҵәы ҳалеибахон зны-зынла. Иҩызцәа, уи иҩыза уаҩы дҟалаӡом. Амала иара Москва даннеиуаз ателефон иасуан, уа ҳаиқәдыршәон. Арӡынбоу? Арӡынба, аиеи. Москва даннеиуаз ателефон иасуан, уа снаргон, Абра усгьы стол хәыҷы ааргылан, дгылан сныҳәаҿа никылон. Кәыкәуа, красавчик. Ииҳәоз, еибышәҳәоз шәанеиқәшәоз? Шәеибаҳҳәоз ҳҳәынҭқар ргылатәын, иргылатәын, иргылатәын, аха ҳара ара амаамынқәа рацәаны иҳауит, аибашьра зхыбжь нахыс доуп, уаанӡагь зхыбжьысыз дыҟан. Аикәымала иалагеит рхныҟәгара, игәы иалан адунеи азна. Иахьа Заур Зарандиа 77 шықәса ихыҵуеит. Анцәа иумҳәан, аибашьра ҟалар, ҩаԥхьа сеибашьыртә сыҟоуп, иҳәоит Аԥсны афырхаҵа. Уи аенергетика илан, уи ауаҩы дизааигәан, уи ауаҩы иацәажәашьа идыруан, уи действительно дҳәынҭқарын. Заур Чанҭович, иахьышәхыҵуеи? 77, две семёрки. Усҟак шәуҭаӡом. Мамысагьы схы иасҭаӡом. Аибашьрацәа ҟамҵан, иахьагьы сылшоит аибашьра. Убысҟан 50 шықәса зхыҵуаз, 45 шықәса зхыҵуа инаркны иҳәан объявление ҟаимҵеи? 50 зхыҵуаз, 47 зхыҵуаз, 48 зхыҵуаз, 45 зхыҵуаз рҽырҵәахит. Рхәыҷқәа дәықәырҵон дара мцаӡакәа. Ишԥа уара, 50 шықәса ухыҵны узымеибашьуазар, адәы узықәуи? 50 акәым, 77 схыҵуеит, иахьа сдәықәырҵар сеибашьуеит.